Hai guys, so hari ini aku mau bikin animal squishy collection. So daripada kelamaan isi podcast juga sih, kita start. Jangan lupa klik and subscribe channel aku. Bagi yang belum, langsung kita mulai. Maaf kalau ada suara tukang kuning karena di sebelah aku, rumah aku itu ada yang bangun rumah. So untuk yang pertama itu adalah ini squishy pancakes. Dulu aku mau pancake banget. Aku maunya ini kalau nggak bukan dari Venus sih. Ini dari Venus aku yang lain. Jalannya lewat. Nah kalau berisik banget. Kalau ini tuh kok bisa gitu ya. Aku baru malas ngehiasnya. Ya. Yalah. Setelah ini. Itu aku mau pancakes. Ini cheatingnya makanya pilih Hello Kitty karena kalian udah tahu kan ini ada license-nya di sini. Kalau kalian lihat yang squishy food itu pasti ini ada license-nya, kalian lihat. Ini kan Hello Kitty kan juga kucing kan. Itu jam 9. BTW aku temennya itu ada ini katanya ibu aku itu kacang, ini ulat. Ini cacing guys. Kalau ini ulat apa kacang gitu, kalian boleh komentar kenapa aku beli kan ada harganya standar harganya, dan ini namanya squishy ulat. Itu ada ini bukan dari sana, itu kali jenis tulang. Ini tuh ngambek. Enak banget sih, agak hot sih.